Halo, selamat sore. Yang Toto dengan Gaskia udah mau unboxing ini apa? Ini produk dari ini buat tenang nih anak kecil. Nah, kita coba ya. Pause. Ini bisa buat apa? White hot. Ya. Nah, kita buka. Ukurannya segini nih. Nah, ini ada tempat buat ini, buat putar air. Ada peringatannya. Buatan kita keluar peringatan. Nah, buat ibu-ibu kalau pakai ini, perhatikan untuk bayi-bayi jangan ditinggalkan di sini dalam keadaan ada airnya. Jangan pakai tungku. Dan tungku itu apa ya? Ini ya, apa? Air ya? Ini buat indikasi kalau terlalu panas. Ini tulisannya hot. Ya. Oke, kita coba kita tiup ya. Ambil pompanya dulu. Masukin ya. Nah, buat ke dalam. Hot. Depannya dulu dibuat lantainya ya. Terus buat sebelah sini. Ya, sambil menunggu. Emang ini bukanya gimana? Iya. Apa kan di sini? Ya. Ya katanya habis. Emang ini lagu apaan? Ya, jadi begini ya. Emang ini apaan, Ma? Ma? Mama? Gimana Kia? Ma? Senang ya? Emang apaan nih? Buat mandi. Ini buntutnya. Nyalain lagi, nyalain. Oke, finish. Dan terima kasih.